Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү мин биэриим ыалдьыта, сүрдээх олус айар куттаах, биллэр поэт, суруйааччы, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Семен Спиридонович Капитонов. Семен Спиридонович ыҥырыыбын студия кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын дьэ уонна кэпсэтиэҕиҥ. Бастаан тураттан эн биһик киһин балачча билсибиппит ыраатта уонна эн куруук бу аҕыйах сылтан бэттэх дьэ һоо дьэ мин ыраах хоту олох булуҥҥа олоробун диэн этэр буоларын. Онон дьэ бу Туймаада туонатыгар хочотугар кэлбиккинэн эҕэрдэ буолуохтун. Бу аата дьэ эн олох букатынаахтык кэллиҥ дуу эбэтэр төттөрү өссө бараҕын дуу булуҥҥар? Биһиги манна мин кэргэминэн Елизавета Семеновналыын Булунтан бу сүүрбэ сыллаа кэлбиппит ааспытый. Кини уонна онно пиэсэринэн биэс сылга дуордаан үлэлиир. Кини өссө барыахтаах. Оттон мин уонна бэһис сылбын бу кыстыкпын кинини кэккэлэһэ атааран аны үөлүн бэлэмнээн тыал тыалык бууга аахсыбакка онно олорон кэллим онно Диэн аһаачы. Онуттан онно да бараҥҥын эн олох син биир олох тугунан эрэ дьарыктаммыт буолуохтааххын, бастан туран айар үлэнэн дьарыктаммытын буолуо уонна өссө эн булду алды сөбүлүүр киһи онно эмиэ хайаан да кыттыспыт буолуохтаах. Мин онно ийэн булкалка өйдө дойдубар эмиэ бултуур алтыыр этим. Тайахха ордук оҕо диэхпитэ эдэрбэр тайахха иһэн турабын. Инньэ гынаммын Байанай мин үгэр таҥарам диэн иллэрээ сыл кинигэм сахан турар. Бу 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 Ити бар. Уонна иһиннэ эбии түргэн баайдыыта таһааттараарыбын Булуҥҥа быыка мыыска икки күн икки ырыыга хаастаабыппын киллэрдим. Хаас тоҕону өлөрбүппүт, тобуктаабыппыт, байанай мичик гыммыта. Дьэ, үчүгэй. Чэ, оттон айар үлэбит туһунан, уонна бу эн кэпсиирин элбэх булуохтаах. Билин хаһыс сааскыр сылдьаҕын? Тон түөппүн бэс ыйын аҕыгар туолабын. Оннук. Игире бэлиэлээх эбиккин. Аха, сайыҥҥы киһи. Онтукан эйиэхэ бу майгыгар игин дьайар дии саныыгын дуу бу хайын төрөөбүтүн? Дьайар быһыылаах, потому что Аммаҕа хаамай айыкка үгэннэн тупсан турар кэмигэр Сардаана иһитэн аҕай турар кэмигэр мин төрөөбүтүм, төрөөбүтүм. Инньэ гынаммын Амма кэлэ айыкката туоппар хайаан даҕаны айар туоппар күүс биэрэр. Оннук. Итиэн Амма хайа нэһилиэгэр төрөөтүҥ? Холкачыйа төрөөбүтүм. Биэспэр дылы онно олорбуппут. Онтон аҕам тугунан биригэдьииринэн ананан Соморсуҥҥа көһөн кэлбиппит. Кини партия чилиэнэ этэ, эдэр киһи. Онно онтон ыла Соморсун дойдум. Оттон тугум онноҕуна биһигим ыйаммыт сирэ ыйаммыт сирэ Сулкаччы. Инньэ гынан Сулкаччыбын айаан сумнубаппын. Постоянно кэлэ бара билсиэ олорон. Төрөппүттэрин туһунан кыратык кэпсээр. Ити аҕаҥ хаатыгын көрдөххө сүрдээх ыраас хааннаах, сырдык сэбэрэлээх киһи эбитчи. Кини ким туох үлэһит этэ? Кини партийнай школаны бүтэрэн баран салайар үлээнээҕи дьыбыта. 16 сыл Хомосуҥҥа совхоз отделениетын управляющайына үлэлээбитэ, ол иһинэ парковунай дьыбыта, ол иһинэ биригэдьииринэн элбэх ылыы эмиэ дьыбыта. Уопсайынан управляющайтан пенсия барбыта. Этэргилы били общественный олоххолох көхтөөхтүк сылдьар киһи буоллаҕа. Олох үөһүгэр сылдьар киһи эбит. Оттон ийэҥ? Ийэм анаана идэтинэн биэстэр үөрэхтээх, Япаш оскуолатын бүтэрбитэ. Сулкачыга ол тугунан биэстэринэн ананан кэлэн баран мин аҕамнаан таптаннар, сөбүлэһэннэр. ыал буолбуттар. Бэйэтэ Таатта туора көлүттэн төрүттээх. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытай? Иккиэбит. Эн уонна? Уонна балтылаахпын икки сыл балыс. Оннук. Дьэ, Семен Спиридонович, ото бу хоһоон суруйар, айар иэйии диэн бу кимтэн бэриллибити диэ бэйиэхэ? Дьэ, итини уонна мин бастакы хоһооммун Тааттаҕа тохсуска онуска онно үөрэммитим аймахтарбар олоро. Онно тохсуска үөрэнэр уол 17-лээх уол хоһооммун улуус хайатыгар бэчээттэбиттэрэ, үс хоһооммун таһаарбыттара. Онтон ыллатан кистээн уола көстөн суруйар этим. Оннуттан бу туохпар буоллаҕына эһэм уус-уран тыллаах үрдээх дьон сэргэ кини кэпсээнин наһаа эҥээрэ истэллэр этэ, уус-уран тыллаах өстөөх киһи этэ. Ол кини кинини баттын буолуо дииллэр. Инньэ диэн. Уонна оскуола кэннэ эн бу туох даҕаны холобур литературнай институкка да буолбакка, бу саха халаатыгар да буолбакка, эн омук тылын үөрэтэр институкка үөрэнэ барбыт эбиккин дии. Мин бүтэрэн бараммын холкуоска үлэлээбитим. Производство диэн Оччотооҕу ирдэбилинэн. Оннук. Ол үөрэнэ сылдьан үлэлии сылдьаммын Иркутскайдаах Шмин аатынан омук тылын институтугар киирэргэ былааннаммытым. Онно бараммын Арпак диэҥҥэ үөрэнэммин, Арпакка үөрэммиппинэн алта сыл үөрэммитим. Маннайгы тылым уонна французскай, үһүс икки тылым уонна үһүс курстан немецкэй үөрэппитим. Немецкэй уонна мин орто оскуола Ытык Күөлгэ үөрэммитим. Үчүгэйдик үөрэммитим. А так Иркутскайга ол үөрэнэ тиийбиппэр место туола хаалан немецкэйгэ кыайан ылбатахтара. Французскай туох хаҥа аһыллар диэн эппиттэрэ. Биир сыл иһигэр орто үөрэх базатын биэрэбит диэбиттэрэ. Ону үөрэйэхим бараан дуо диэбиттэрэ. Мин радио билэспитим. Уонна текшердүк эмиэ айан экзаменмин үчүгэй туттара киирэ ааттым. Оччоҕуна эн француз учуутала буолбутуҥ. Французскай тыл учуутала. Дьэр ото ол онтукпут билэн хайдаҕый? Практика наада буолуо хайдах Онтукпар маннаана это французтуу иһин өйдүүбүн. Аҕыйах лаахыллыы түүр дэтим, французтуу хараатым. Билим она практика хоппула дии. Нууччалыы да кэпсэтэр кыаҕым суох. Дэриэбинэ нар сахалыы кэпсэтэбит. Инньэ мын французскайбын ота иһин наада буоллаҕым, наадалын кэпсэтиэм. А немецкайбын төрүт умуннум. Үс кускайтан үс сыллары үөрэппитим. Оттон суруйааччы киһи биллэн турар бу Франция литературатын оттон Ги де Мопассан, эбэтэр Жюль Верн курдуктардан аахтаҕын буолуо дии. Ааҕан, итилэри уна ааҕан, экзамеҥҥа туттартаабытым. Айа силлэри оригиналыгар ааҕан, ис хоһоону холобура сюжет биэрэллэр, бу тугу кэпсээ диэннэр. Ону мин аахпыт туохпунан французтуу хаҕана кэпсиир. Франсуаза Саган билүүбүн Ону тэн холобур эн оччо ол француз тылын үөрэтэр буоллаххына, үөрэппит буоллаххына, биир эмит айымньыны тылбаастыаххын баҕарбатаҕын да? Тылбаастыахпын баҕарбатаам. А так кыах баар этэ. Оннук кыах баар буолла. Баар холобура миэхэ маннаҕына оҕолорго аналлаах уонна туох кэпсээннэр иннэр бааллар. Олор дьиэбэр аҕалбытым. Ол гынан илиим онно тиийбэтэ. Эн бэйэн тылбаасчыккын батта. Бу көрөбүн холобур кинигэлэргэр ити холобур суруйааччы Александр Фадеев өлүөн инээ тиһэх суругун кытары тылбаастаабыт. Нууччалыктан переводтаабытым. Ол туох анааттан булан-булан ити айымньыны хайдах тылбаастаатыҥ? Оттон мин ити айымньыны Александр Фадеевы сөбүлээн аахтаам дии оҕо эрдэхпиттэн. Молодая Молодая гвардия сүгүрүйэр суруйааччым этэ. Онтон туохха Саха сирин хаһыатыгар таһаарбыттарыгар кини туһунан тахсыбытыгар мин нууччалыттан сахалыы переводтаабытым. Оннук. Бастакы холобур ити хоһооҥҥун эттиҥ, оҕо сылдьан айбыккын, онтон дьэ кэнники хайда дьэ бэйэҕин суруйааччы быһыытынан ылынан бардыҥ? Суруйааччы быһыытынан хин. Орто уруйааччы киирэ сыһарым буолуо. Улахан уруйааччымын дэмэппин гынан баран туоҕум баарынан уруйабын, хоһооннору уруйабын, кэпсээннэри эмиэ бырабылаан таһаттарбытым бэчээттээбиттэрэ ахтыылары уруйабын, уруйааччылар тустарынан оннук. Уопсайынан саха литературатын таптыыбын, сүгүрүйэбин киниэхэ. Ким эмит эйиэхэ бу уһуруйааччы буоларгар этэргэ ылы көмө-тирэх буолбут, өйөбүл буолбут киһи кими ааттыаҥ этэ? Мин ааттыам этэ учууталым Василий Федотович Гольдеров туһунан. Кини омосуҥу биһини үөрэппитэ. Миигин, Харысхалы, Дмитрий Номо эмиэ, иньэ биһи үһүөн Кини үөрэнээччилэрбит. Оннук. Икки икки киһи бу харысхалым уонна Наумов уонна народный уруйааччылар, оттон мин заслуженный баллаан диэн. Оччотугар ороһу уола диэн буллаҕа дии Василий Гольдеров. Биһи онно учууталлаабыта биир сыл дьукаах олорбуппут. Уус Ньыра барбыта, Тугу эрэ үлэтигэр онно тугу эрэ табыллыбакка уут ньыыра кыһын бара буолбута инньэ гынан биһини кэлэн дьоммун көрдөспүттэрэр мин дьонум ылынаннар кинилэри олорго олордорго сөбүлэспиттэрэ инньэ гынан кини бара албыта мин онаана ити саргылааҕы аһаргы куолуун баттыыбынаан бырааттарынаан Ньургуннуун Алгыстыын иин наһаа үчүгэйдик бииргэ биир биир кыһын кыстаан турабыт. Эбэлэрэ Өрүүнэ эмиэ баар этэ. Оннук. Ийэлэрэ үтүөлээх олорону. Семен Спиридонович, оттон эн кэмҥэр бу биһиги сөбүлүүр, сүгүрүйэр поэттарбыт, холобур, ити Варвара Потапова, эбэтэр ити Альберт Бүлүүскэй кэмнэрэ буолуу да ити Василий Саввин эйитин аҕалар буолуу да Мииттэн аҕалар. Аха. Ол гынан барыта иһин алтыһан ылбытыҥ буолуу. Варвара Потаповалыын алтыһан турабын. Кини Аммаҕа сайын кэлээдьибитэ Василий Петрович Гольдеров аҕалбыта кинини. Ол онно билсэммит кини Амма нэһилиэктэригэр ааччылар кытта көрсүбүтэ. Оччолорго кини байапыына аҥа сахан эрэ этэ. Билиҥҥи курдук улаханы аатыра ураҕара илик этэ. Ол гынан баран мин кинини сөбүлээммин поэзиятын умсугуйан ааҕар киһи наар былаан тухары Амма дьонун тухары арыаллаан тахсыбытым. Оннук инньэ үчүгэй баайы хаартыскатыгар илии баттаан бэлэхтээбитэ миэхэ. Эн олох мин эйин көрдөхпүнэ дьиҥнээх поэт диэн көрөбүн мин эйин. Аҥардас бу майгыгынан. Аха. Хайда эрэ поэттар уратылар эрэ. Аха. Хайда эрэ ханан эрэ оҕолуу оҕус майгылаах да курдук буолаллар. Мин ийэм эйиэхэ уопсайынан бу поэзиян тугуй? Холобур, бу эн дойдугар Аммаҕа көскө кэлэ сылдьыбыт политсильнай суруйааччы Владимир Галактионович Короленко этэн турар эбит. Хоһоон диэн бу музыка. Ол эрээри тылынан ситэриллэр уонна айылҕаттан ураты слугу, гармонияны, ритми ирдиир диэн. Эн сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэн. Чэчи туһунан санааҕын этэр поэзия туһунан. Хоһоон диэн эйиэхэ тугуй? Хайдах таххар эйиэхэ дьэ бу хоһоон? Эдэр дьон уруйарбар адыга түүннэри уруйаппын баалаан кэлэн түүн үстүү түөттүү хоһоон уруйан кэбиһэр этим. Аата дьиктири. Хотун көннөрбөт этим. Хотун көннөрөм арата бэчээттэтэ этим. Оннук. Хоһоон диэн оттон Миэхэ поэт киһиэхэ олоҕум аам өйдүк туоҕа, сыала-соруга поэзия диэн. Поэзия наһаа үгүрүөбүн, сахалыы поэттары сөбүлээн ааҕабын. Оннук. Хөп, ити биирэ. Оттон туран буоллаҕына, хоһооҥҥо биллэн турар форма диэн баар буоллаҕа дии. Холобур, хас биирдии хоһоонньут бэйэтэ стиллээх диэн буоллаҕа дии. Эйиэнэ буолла олох тып-тап курдук. Ити санаа кэлэр уонна эйиэхэ хайда дии хоһоон курдук маннык таххан иһэллэр да санаа хайдах оннук буолуон сөбүй? Олор хоһоомун олору эрэ киҥинэйэн ыллыы-ыллыы суруйар этим. Эптиэ. Ону такхан үчүгэй баайдык формалар такхан кэлэллэр. Көрдөөппү хайааппын миэнэ уонна тугунан баттаххар этэ. Белый стих буолбатах. Ииннээх рифмалаах. Рифмалаах, толору рифмалаах. Дьэ бу сүрүннээн урукку кыдьаҕас поэттарбыт дии курдук. Холобура Петр Тобурок ылыах. Леонид Попов. Леонид Попову, Иван Гоголевы да ыллахха. Сөптүө. Оннук. Ини бэйэтэ атахан кэлэр. Мин аа сөҕөбүн. Хэпчөкөр бу 1992 сыллаахха Хатыҥнар сайыны түһүүллэр диэн хомуурунньугун таххар. Хоһоон хомуурунньуга. Бу мин дьиэбэр баар кинигэ. Хэптин аха олох оҕо даппиттан аахпыт кинигэм. Уна то бу Хатыҥнар сайыны түһүүллэр диэн Василий Иванов мелодист манна наһаа үчүгэй ырыа айбыт оттон сүүрбэһи сүйэ биир бастыҥ ырыата буолбута. Оннук. 100 бастакы бастыҥ ырыалар диэн туохы иирбитэ. Антологияҕа. Аймалаахы иирбитэ. Бо бо бо. Хөп, онуттан аҥардас бу кинигэни көрдөххө хөп, Семен Спиридонович, манна олох барыта тапталынан олох угуттаммыт, тапталынан хоһуйуллубутунан хоһооннор дьибит оҕо манныгы. Бу көрүй да оҕоттор. Холобур маннык диэн, бу кимҥэ маннык айалаах ананалларый бу? Өйдүүбүн тапталбыт күһүнүн диэн ити хоһоон баар. Соҕотох эйиэхэ диэн, ахтабын эйиигин, эн истии сүрэхпин, Итинник курдук элбэх барыта хоһооннор. Барыта ити кимҥэ ананарый? Ити барыта кэргэҥҥэр дуу, эбэтэр урукку баҕар бастакы тапталгар дуу, эбэтэр поэт диэн баҕар маннык этэргэ дылы платоническай эмиэ кими эрэ таптыан сөп тухайдаах. Мин ити эдэр дьон урбу хоһооннорум миннэ эмиэ бааллар. Эдэр дьонтон Кэрэни киһи кэрэхсиир, сүгүрүйэр, ол иһин ити кыргыттары тэписсэннээн, кинигэ анаабырыйбыт диэн хоһооно мин элбэх кыыска анаммыт хоһооно бааллар дии. Уонна кэргэ кэнники кэнники уонна кэргэминэн түмүктэммитэ. Семен Спиридонович, бу холобур эйиэхэ махталым диэн хоһоонуҥ баар сөп. Бу мин алҕаһабат буоллахпына Геннадий Бичеряков манна ырыа идэтэ быһылааҕа сөп. Бу туох диэн тыллардааҕы миэхэҕэ эн ыраас тапталыҥ, мин тыынар салгыным кэриэтэ, миэхэҕэ эн истиҥ сыһыаныҥ туохха да тэҥнэспэт кэрэтэ. Бу оттон Максима бөлөх эдэр ырыаһыттар ыллыыллар. Олор ыллыыллар этэ. Вот. Аны бу көрсүһэр күммүтүн умнумуох диэн хоһоонуҥ бар сөп. Бу уоскуйдуу уоскуйдуу доҕоччуок көрсүһэр күммүтүн умнумуох арахсар эбиппит көрсөөрү, тапталбыт кутаатын күөттээри. Уля Сергучева Күннэй манна ырыалаах. Анатолий Бурнашев наһаа үчүгэй ыллыыр. Уонна ити ити хоһоону уонна аны мелодиятын Алексей Бандров хоруйан турар. Эй, өссө атын ырыаны диэ. Амаҕа олоро үлэлиэ диэбитэ, ол онно бэлэхтээппэр ыраазы ыллаан. Уонуттан маны сэргэ холобур Василий Ремеев кэҕэ диэн ырыата миэн тылларгар батта. Миэнэ. Кини миэхэ 5-6 хоһомор ырыа уруйбута. Аха. Эн эрэ кэллэргин. Эн эрэ түүннэри эттэргин, ол аата сайыммыт саҥарар, ол аата уйгубут улаатар. Ити. Аха элбэх ырыа буолбут хоһоонноох эбиккин. Ааһа, онно то те хатыҥнар сайыны түһүүллэр, оттон сайыһымаҥ дуу миигин хатыҥнар диэн? Ити эмиэ Эмиэ эн ким уруйбута Василий Василий уруйан турар. Сайыһыман дуу диимин дуу миигин диэн передача оҥорбуккут Быйыл кини туһунан ровно инньэ диэн ааттаата, онно үөрэ анаабытым. Бу хоһооҥҥор уопсайынан хатыҥ элбэхтик ахтыллар. Элбэхтик ахтыллар. Ааһа, ити тоҕо? Туохтан? Хатыҥы мин олоҕум бастыҥ аргыһын курдаһанныбын. Хатыҥнаа ирдэ кэлдэхпинэ хаттара оскуоланы биэрэр, уруккуну ааспыты өйдөтөр, уонна инникитин тугу эрэ кэрэни өссө айыаххын баҕараҕын. Аммаҕа хатыҥ элбэх, чаран элбэх, инньэ гынан ити хатыҥна миэхэ элбэхтик иэйии буолан киирэллэр. Иэйии буолан киирбиттэрэ. Уонна Сардаана, Сардаана эбэккэ эмиэ элбэх. Сардаана туһунан икки хоһооноохпун. Энүүнү үйэ саас Сардаана диэн Итини биллэр ким Сардаана Осипова ыллыыр ити Итини ким Мэҥэ Хаҥалас мелодия. Ким суруйбута. Сардаана диэн эмиэ туспа ырыа баар. Валерий Тараховскай мелодиятыгар иккиэн ыланаллар постоянно. Суруйааччы киһи, буолаары буолан поэт киһи, дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу эрэ этээри, туох эрэ сыаллаах-соруктаах айар-тутар. Сөп да? Онуттан холобур поэттарга эпипи курдук бэйэлэрэ хайысхалаах да буолуохтарын сөп. Эн бэйэҕин хайдах поэппын дии саныыгыный? Туох лирик поэка киллэрэҕин дуу, бөлүһүөк диэҥҥэ киирэҕин дуу, эбэтэр Юрий Визбор, Владимир Высоцкай курдук дьоннор да, Булат Акуджава курдук. Аха, итилэр эмиэ поэттар буоллахтара. Бэйэлэр туспа эмиэ маннык хайысхалаахтар игин. Эн ону холобур бэйэҥ хайысхаҕын туох дии саныыгын? Мин лирик поэппин дэнэбин. Оннук. Оннук романтик. Романтик. Аха. Ону холобур наһаа дьиибэргиибин. Эн холобур туора турукка киирдин даҕаны онтукайын эйиэхэ бу тыллар көтөн кэлэллэр. Иэйии буолан тиийэн кэлэр. Оны бэйэн эттиҥ диэ. Миэнэ белый стихи буолбатах диэн рифмалаахтар диэтиҥ диэ. Ол хайдах рифманан кэлэллэр дүү бэйэҥ сааһылыыгын көннөрөҕүн Хуруйа олордохуна рифманан киирэн кэлэллэр. Белыйга мин белый хоһоон туһунан төрүт уруй атаабыта миэнэ рифманан тахан кэлэллэр этэ оннук. Ол үрүҥ хоһооннору эн бэйэн хайдах сыаналыыгыный? Үрүҥ хоһоонноруттан хорохторо үчүгэй баай буолааччылар. Чэ холобур нуучча поэттарыттан Иосиф Бродскай ылыахха. Холобур мин кинини наһаа оннук аһары рифмалаах дии санаабаппын. Вот. Ону ол гынан баран кини этэрэ, өйө-санаата Эбэтэр хайаан даҕаны поэзия диэн маннык рифмалаах буолуохтаах. Поэзия оттон үрүҥ хоһоонунан эмиэ киирэн сөп буолла дии. Хоро дьоҥҥо ону били дьоннор ол тугунан бараллар, хуруйаллар. Ол стилинэн. А так тугун манна рифмалаах хоһоону постоянно баар буолла. Кини поэзия тутула диэн кини. Кини тула дьэ ол үрүҥ хоһооннор иһин баар буолуохтун сөп. Өптө. Кини кини кытта кэккэлэһэ. А так рифмалаах хоһооннор бу чисто поэзия. Инньэ диэн ыым Ханна эрэ истибитим ээ. Поэзия диэн бу үс ым букваттан турар диэн. Мифология, метафора уонна мелодичность диэн. Ол барыта баар буоллаҕына, бу дьиҥнээх сиппит хоһоон диэн этэллэр эбит. Аны буолуо. Аны буолар был. Эбилэһэҕин. Билин оттон дьэ бу оттон этэргэ дылы аҕам хааска кэллэҕин дии. Онон буоллаҕына бу кэмҥэ дьэ поэт өйө-санаата хайдах буолар эбитий? Кини тугу суруйуон баҕарар буолар эбитий? Тиэмэтэ уларыйар эбит дуу? Олоххо көрүүтэ уларыйар эбит дуу? Мен анаабарыттан кэнники бу хоһоону иһин наһаа хоһоонунан иһин дьарыгба курдук буола ааллым. Ахтыыларга иһин көстүм уопсайынан. Ол туох санааттан? Өлбүт биллэр поэттарга сүгүрүйүү, кинилэр ааттарын өссө үйэтитии дьоҥҥо тиэрдээри. Вот ити. Бу. Эһини ахтан санаан. Бу наһаа үчүгэй кинигэни таһаарбыккын. Эмиэ бииргэ алтыспыт дьоҥҥун, суруйааччыларгын. Манна мин кими сөбүлүү аахпыт имэ? Иван Федосеев Доосо. Доосо туһунан. Хадахтаах курдук кини эн бу суруйааччылар Хойуусага киирбиккин үөрбүтүн игин туһунан наһаа үчүгэйдик. Оннук. Доосо миэхэ рекомендация биэрдэ. Кини таһынан Наталья Ивановна биэрбитэ уонна Саба Тарасов эмиэ үс биллэр суруйааччылар миигин өйөөн туохтарын Россия суруйааччыларын союһугар киирдим диye. Биир да отуту ааспытым анна Якутскайга уонна Москва эмиэ биир да отуту ааспытым. Биллэр поэттар буолла кинилэр аас киһи үгүрүйэ дьоно. Минен бу булчуккун бу байанай мин үҥэр таҥарам диэн кинигэттэн дьэ биллим доҕор. Элбэх киһи онтон билбитэ. Мин эйи хайдара Бултуур инди диэн ханаабаттар быһылаах. Тас көрүҥүттэн иэйин бултуур ачара. Ой мен үйдэ Булары улахан булка диye. Улахан булка. Тайахха кытта Тайахха улахан. Тайахха. Бөрөнү эмиэ өлөрөн турабын. Эһэни эмиэ бултаан турабын. Оннук бэдэри эмиэ бултаан турабын. Инник. Аны ити Реворий Кривогорницытынныын. Улары Улары үс үйэ буоламмыт үс улары өлөттүт. Онно Байана баар буолан үһүөмүтүө биирдиини биэрдэ төннөн иһэммит биирдии булардаах дойдута үөрэ көтөн. Онон тайаххыт суох буола ол оннугар улар улар бэйэтэ тайахха тэннэ. Оннук эйне дииллэр үһү дии. Оннук эбит. Ол туһунан дьити ааҕаммын наһаа сөхтүм. Онуттан аҕа көлүөнэ дьоҥҥуттан холобур биир дойдулаахтаргын Ольга Иванованы уонна Крисопия Максимова мин наһаа үчүгдүк ахтыбыккын. Ону эн билигин оччотугар ахтыы хуруйабын диэтиҥ. Онон дьарыктанабын диэ. Сөп, оттон хин биир поэт киһи биир хаһан баҕар поэт буолан хаалара буолуо. Киниэхэ хин биир хоһоон иэйиитэ хин биир киирэрэ буолуо. Ото киирээччи хин биирдэ эмэтэ киирэр. Оннуттан хуруйан бэйин туохтуу итэбин бэчээккэ таһаара кэнники хоһооннуппут. Билиҥҥи эдэр поэттар хоһооннорун ааҕааччыгын дуу? Ааҕааччыбын. Уонна төһө онтон дуоһуйууну ылаҕын дуу эбэтэр хайдах эрэ эмиэ кэм уларыйыытынан кинилэр эмиэ уларыйбыттар диэн көрөҕүн дуу? Оттон Эдэр кыргыттар иһин суруйаллар дии. Мигалкина, холобура. Елизавета Мигалкина. Елизавета Мигалкина. Эдэр бая кыргыттар суруйаллар. Сөбүлээн аҕабын, конечно. Поэт киһи, хэпте айар киһи туох эрэ ыарахаттары игин ааһыахтаах дииллэр олоҕор. Хэпте очтугар кини бу этинэн-хаанынан билэн маны дьиҥнээх айымньылары да суруйан таһаарыан сөп дииллэр. Эйиэхэ оннук олоххор туох түгэн буолбутай холобур? Оннук түгэннэр элбэхтэр этэ. Холобур. Олоҕум этэргэ дылы биир тэҥ буолбатаҕа. Ыарахан да күннэр эмиэ үүнэллэрэ. Үөрүүлээх да күннэр үүнэллэрэ. Инньэ гынан миэнэ ити хоһооммун хоһооннорбун бу аахтар дьон аахтар эрэ суоттууллар. Эн хата олоххо баарына суруйаан дииллэр. Олоххо туох ыараханы көстүүтүн барыта эйиэнэ арылыччы көстө сытар дииллэр. Инньэ гынан мин ол хайта баарына хуруйбутум Билигин даҕаны оннук истиилээмиэ суруйабын. Отоһуо бэйэн олоххор хаамай ыарахан түгэнин ханныгы ааттыгыный? Туох түгэн буолбутай? Олоппоруттан араас бар буолла дии. Үлэҕэ да табыллымыахха ол эдэр дьоммун оннук эмиэ ыйдыбытым. Онно кэнники эмиэ түспэтийэн эмиэ уруйан барбытым. Оннук. Араас барыта баар этэ. Олох суолтата туохха дии саныыгыный? Олох суолтата диэн онтон киһи олору киһи холобура сиргэ туора кэрэни үчүгэйи хаалларда диэн санаалаахпын. Дьон ону өйдүөхтэрин наада, ыччаттар ордук өйдөөн поэзия үчүгэй эбит диэннэр онно умсугуйуохтарын баҕарабын литература диэҥҥэ ону кинигэ эмиэ дьолу оргууну хаалан туран инник суруйаатыыбын оннуттан сорох өйдүүр сорох өйдөөбөт курдук тугу эрэ суруйа хаалларыахха наада кэннигэр холобура дьон ахтаһан гына Оннук үчүгэй ырыалары холобура, оннук үчүгэй ахтыылары инник. Итэҕэлгэ сыһыанын хайдаҕай? Итэҕэлгэ холкотун итэҕэйэбин, холкотун эмиэ наһаа ылыммаппын. Бу Байанай мин үҥэр таҥарам диигин дии. Ол эбэтэр эн хахалыы оҕус кутта итэҕэллээх буоллаан Байанайга итэҕэйэр буоллаххына. Байанай диэн саха киһитэ Байанайга үгүрүйүөхтээх. Былы-былгаттан Байанай баар буолан аһаан сиэн кэлбиппит, дьон-сэргэ буолбуппут. Оннук. Байанайга үгүрүйэн. Уончалаах саастаах эрдэхпинэ эһэм миигин андыга киллэрбитэ. Ол түүн ыбылып туйан хааламмын биир уостаах аабына кыайан ыппакаабыппын. Ууннар аатаатаан баран бэйэтэ тыалаабыт. Алта да уктан кэлбитим уончан өлөрбүт. Оннук. Онно аны дьэ үөрэн-көтөн эбэбит буһаран биэрбит кэйиинэ сиргитин аатын диэн биэрбит алаадьытын атын үүнү чэйдиибитин аал уоппутун арыылаан күндүлээтибит. Ото хаамы үөрбүт түгэнин ханныгый олоххор? Олохпор үөрбүт түгэним диэн элбэх буолла дии. Булка үөрэҕин туобайаны уонна бууру охторо мараҥын киһи хатта үөрүү уоҕайда. Эбэтэр оҕо төрөөтөҕүнэ үөрэҕин. Хас оҕолооххутуй? Түөрт оҕолоохпут. Түөрт оҕолооххут. Аха, аны дьэ маҥнай дьэ бастакы оҕон төрөөбүтүгэр дии үөрдүҥ ахан. Үөрэн балар. Үөрэн. Билигин сиэннэр. Сиэннэр. Онтон оҕолоргор сиэннэргэ хоһооннордооҕуҥ буолуо. Баар баар, орохторо уолаттар бар. Отен тоҕо наһаа кэмчитик хаҥараҕыный? Поэт киһи элбэхтик хаҥарыахтаах дии саныыбын. Тыла олох кутулла олорор булу дии саныыбын. Эн булаанна олох телеграмма курдук хаҥараан биир-икки тылынан. Отон оннук тутулум оннук ини. Ол эбэтэр эн санааҕын эбэтэр хуругунан ордук биэрэҕин дуу? Ото анныыбын анныырбын этэ олорор курдукпун арай. Да. Сөп, оннуттан бэйэҥ туох баҕа санаалааххыный уопсайынан? Баҕалаам диэн баар буолла дии. Бэйэҥ хаама сөбүлүүр хоһоонуҥ ханныгый? Оннук диэн баар да уһуотту бэйэҕэ. Сөбүлүүр хоһоонум диэн биир эмэ таптат туһунан баар уонна туох. Хатыҥнар түүллэр. Хатыҥнар сайды түүллэр. Аха. Оннук. Ити хайдах айыллыбыт Ити хоһоон уонна аны ат уулата баран бараммын кыһыҥҥы киэһэ күн киирэн эрдэҕинэ ойбоҥҥо ат уулата турабын алаас иһигэр хатыҥнар санньыһан аайы тураллар лабааларыгар хаар бөҕө түһэн ыгыта баттыыр курдуктар ону көрөн тураммын мин анаах туохтаан кэллим ол барахсаттар Сотору хаагыт түһүө, сайын кэлиэ, көҕөрөн налыа, туохтаан барыаххыт диэн санаа киирэн кэллэ. Уонна ыраазаатым диэ түстүм да, сыбдах миин айдьыбын, ойутан дьиэбэр тиийээт, аппын обуорум ыытаат, ыраазы киирээт, харандаас туаламмын, кумааҕыламмын бэйэтин уруйа көстүм, биир даҕаны тыл иннэ уларыйбата, хайта баарына оннук такпыта. Оннук. Ханаабытын толкуйдаабытын барыта барыта түмүллэ киирэн хаал. Мем да өптүм онно. Айат барыта туга өптүгэр реформата инэ барыта. Сөп. Онтон дьэ сотору кэминэн ырыы буолан таҕыста. Ким арай обосуҥу дойдуар оскуола тахпына эн ырыам куоракка ыллаан аҕай эрэллэр дииллэр. Устудьуоннар. Ханныга диэн, хатыҥна айылны түбүллэр диэн хоһооҥҥун наһаа үчүгэйдик ырыайбыттар, дьону ыллыыр ыллыыр аҕай буоллулар дии. Онтон дьэ миэм иһиттээмин куоракка иирэ сылдьаммын. Эккэтиһэн ол кимниин Василий Иванов. Василий Ивановтуун билистибит. Кэргэнин кытары Линда Николаевналыын эмиэ билистибит. Инньэ Ити хоһоон дьайыста булдубут этэ. Онуттан бэйэтин кэмигэр эрэл бөлөх ыллаабыта, эрэл кыргыттара уонна кэнники бу Геннадий Семенов Урааҥхай наһаа үчүгэй ыллаабыта билигин Арадия фондатыгар баар. Онон дьэ кырдьык чахчы биир бастыҥ айымньы буолар. Бу наһаа үчүгэй халыҥ тастаах кинигэ таһаарбыккын дии. Ити ким диэн Сахалин уруйааччылара диэн туоҕалайбыттара. Ити издательство олор бастакы кинигэни миэхэ анаабыттара. Мин кэлибитин Вениамин Мироновы таһаарабыт диэбиттэрэ. Таһаарбыт буолуохтаахтар. Өссө бэйэн тугу кэпсиэххин баҕараҕыный Семен Спиридонович? Тугу кэпсиэм Кэлэн иннигэр олорон кытта олоробун. Да. Хуруйааччыларбытыттан кыратка хайыаххайын түгэн бөҕөтө баар буолла. Бу холобур критик Шестакову, Егор Шестакову мин үчүгэй билэр эбит. Айас үчүгэй билэбин. Миин наһаа өрө өрө таппыта. Туох оччолорго мынааны хотугу улуус этэ. Онно кини поэзия диэн туотаабыта. Наар биистэр туохтуур этибит, телефонунан кэпсэтэр этибит. Оннук. Аан бастаан эйигин бу ханнык суруйааччы айымньыта эйигин наһаа долгуппута, үөрпүтэ бу саха суруйааччыларыттан? Миигин оттон долгутан турар оскуола үөрэнэ диэхпиттэн Былатыан Ойуунскай хоһоонноро. Ол долгутар этилэр. Хоһоон ааҕытыгар мин бэлэмнэнэ аатиэбин ырыа айы биэс сылыттан түспэт этим. Оннук. Ньиргэччи айас оннук выразительный кылаас чумпура аалар, мен хоһоон ааҕарбар. Оннук. Поэт киһи хайда буолуохтаах. Хин биир бу биһиги көннөрү дьонтон хин биир ураты буоллаха. Чэһиги барытын холобур биһи өйдөөн көрбөппүтүн өйдөөн көрөргүт буолуо дуо битэр хайдах а? Бэлиэтээн. Мен анаабар оттон Холобур, мин дьонтон улаханнык уратылаахпын дэммэппин эпти. Дьон курдук аныыр диибин. Ол гынан ураты баар буолуохтаах поэт киһи олоххо көрүүтэ атын. Атыны тугу барытын поэзия иһинэн ол тугунан нөҥүө нөҥүө көрөр, хайыыр, сыаналыыр. Оннук. Семен Спиридонович, оттон оҕолоргуттан, сиэннэргиттэн, дьэ эйигин баппыт, чоһуруйуо хайалаах ким эмит ыччат баар да? Пока биллибэт. Иһиэннэбиттэн биирим оҕо такын сөп. Оттон улаатар бұны үлэлииллэр, атын үлэлииллэр. Оннук. Атын үлэлииллэр. Оннук. Сиэннэрбиттэн иһин эрэнэ хатыҥханыыбын. Бирима оҕо баар уруйа инниэ диэммин. Дойду ахтылҕана диэн төһө киирэрий? Наһаа киирэр. Анараа дойдуга дьамын дойдубун ахтабын аҕай. Саха миирин бу Якутскайбын, Аммабын, Хомосумун, Ухаччыбын. Оннук. Ото барар ханаалааххын былааннааххын? Отору каникул ниим бүттэҕинэ бара диэм. Уопсайынан хаас оннук сылдьыахпын сөп уонна кустуом, бултуом. Билигин да өссө булка бараары гынаҕын да? Бараары ыйдьабын. Бултаабатахпына ыйдьабын. Утуйбат буола хаалабын. Булка барбатахпына. Булка туох ордук эйигин умсугутарый? Булт үөрүүтэ-көтүүтэ, бултуйуу үөрүүтэ-көтүүтэ, айылҕа айдыы, кэрэ эйгэтигэр айылҕа уһуктаҕай турдаҕына, айылҕа айдаттан туох үчүгэй баар буолуой? Үчүгэй бөҕө буолла, дьикти. Оннук. Онуттан доҕотторгун атыстаргын кытта онно көрсүһэр буоллаҕын. Үөрэ-көтө дьаан, бултаахтан оннук. Дьэ, бириэмэбит этэгилэ тигинээн тиийэн кэллэ. Семен Спиридонович Механавар билигин биэрии бүппүтүн кэннэ эн миэхэ туох эрэ олус интириэһинэй дьэ кэпсиэҕин хэп да. Ону мин итини эн биэриигэ кэпсиэхтээх этиҥ диэн биллэн турар эмиэ мөҕүттэрим буолуо. Хайдара оннук курдук буолара булу дии саныыбын. Хэптэ тоҕо эн долгуйдун ду хайдах ситэ арыллыбата дии санаатым мин эйигин. Ол да буолар көрсүһэммин олус диэн үөрдүм. Хөбүлүүр поэппын кытта атах тэпсэн олорор дьолго тиксибиппиттэн наһаа үөрдүм. Онуттан инникитин даҕаны эйиэхэ айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, бэйэҕэр оттон кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Махталыытар. Сөп. Күндү күрэчэрбит бүгүн хара тылыгар биэриигэ биллэр поэт, суруйааччы, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо Семен Спиридонович Капитонов ыалдьыттаата. Болҕомтоот иһин махтанабын. Аны биэриигэ көрсүөххэ диэри.